Mana marah? Aduh, bocor mana PB? Coba. Ada ini kan. Lari tu. Kan baru-baru rezeki terus ini selesai. Ya, transfer. Transfer musim ini. Mana? Mana ini kartu kuning? Ada mau mufakoyo ila kuat. Mana cikgu? Saya tahu cikgu apa, kena free. Lain lapak. Lö manö guna canek nama Rafi, di mana orang ani? Eko. Ada satu sekali yang ke kantor pos. Ayo, bunuh. Ya lawan. Oke. Lalu ya lawan. Hai. Tahu? Ke mana orang lain lawas? Ya. Ye, kapölö, Bos. Aduh. Sini. Ale batu. Enak, Ci. Ayo, coba. Keren juga. Nah, ini sih, Mas. Möi aföna womua. Tim out sih. Nah, jangan. Lö kursa mena na pasi-pasi bakha ba kokanya itu. Kayak aku kalah lö. Rezeki. Apa itu, Johan? Pelatih bu cocok. Pelatih itu cocok. Gol na bola besar, weh. Lö ma'ekhu. Ai bawa do. Kilau ke apa? Ijo 1000, ijo 1000. Lö ihalö. Mai, main terus. Lö ise ba gatö. Turun yawa. Kecuali aku nama lagi. Kepo. Lagu bahasa Inggris ini. Ya, diam situ. Perbaiki kepalanya itu. Semangat, perbaiki kepalanya. Juri, perbaiki itu. Perbaiki kepalanya. Kamu tidak ada. Mau apa mau takut kau ini? Karco. Eh, ada bos. Sini dekat kau. Ya, gelarnya bos. Dekat kau nanti, bro. Iya. Mana apa beladra. Ayo. Mendekat, mendekat sini. Oh, sudah ke, Pak. Ai, Pak, ya, Pak. Bapak Jiwo, nah. Mendekat. Nah, kalau mendekat, baru. Biar aku mengaku dulu. Ini sepatu mati. Sepatu kuno fa, sepatu mati. Ah, ini pada. Maksudku apa? Ngapain, ngapain? Tora lima dah so. Nanti di apa? Yang bisa. Apa masa? Langsung aja, Bu, langsung. Lain, saya bola, Bu. Si bola, deh. Masalah sistem pertahanan lagi. Terus. Hulö zi göna corona gawa, möi ba Ganesha, ba. Mari cik. Lama do. Itu, Mas, bela do, Mas, ije, oh, ibae-bae do bule. Satu corona. Corona. Lalu pelajari PPKM, Bang. Bom! Kiper masih. Misal to, emang to, lalu dari lah, ayah kau bayar jadi kelas. Lö ila na hau na langsung. Sasa suhu. Suhu di pas-pasnya. Langsung. Lumayan. Mantap, mantap. Nomor 9, biar iki. Jadi, soan. Kono mai. Labe bakha aku di. Ai, bilang bakha kau so ya. Aku mau aku. Oh, la ilaha illallah, bakha saya budi mana lu ya mau ya bakha lah. Supaya Allah banyak. Wahai. Masih so makan aja. Maka mana ya? Mana ya? Motor tipu kau, ba, na waktu. Urau, he mena kol, wa setar kusi-kusi. 30 pakai ya, wa, ya. Ayo. Iya. Nomor 7, semangat! Nanti saya Fudi gitu habis. Saya Fudi. 200 ribu. Nomor 8! Semangat! Lö foto banuaku. Eme na lö foto khöra banuaku, banuaku na falakam. Pada sai. Jadi seru mi no mai ya ini. Baru mila lagi mai molu waktu. Ya, molu. Bagi tena mai molu, apa no cen bolo, bai dua kali lipat beri bagate. Lawo solo mai molu, mulai bala walu. Bagi tena lo ke sabong dah. Ada saya. Apa itu wasit? Patah ke mana langsung? Buangan dia. Buangan dia. Lagi terlalu lupa nih. Pace! Main, main, main! Semangat! Tuendo! Ai, wajib. Shoot! Ayo pulang pas kalau mai gitu, saya mau semana halu. Mai Kiki mana wasit? Mai Kiki ya, Kak. Mai wasit. Hana baru mai mana? Wah, nomor 9. Out!